Ano ito, canter? Tingnan nyo canter. Yan canter. Ayaw niyang magkuha ng canter, oh. Tingnan nyo ang canter, ah. Oh, na. Ang galing, ah. Tingnan nyo canter, ah. Oh, wow. Tingnan nyo, ah. Ninayin natin yung canter. Yan, oh. Ayaw niya talaga canter na hayang. Kaya yan canter, oh. Yan. Kakaiba ito canter, ah. Oh. Hindi yan kinakat-kat canter, ah. Yan, oh. Oh. Tingnan yung canter, ah. Tingnan niya. Tingnan niyo, ah. Ah. Tingnan niyo, ah. Tingnan niyo mabuti, ayan. Yan.